Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Yang ulun muliakan para habaib dan syarifah dan para guru-guru kita yang ada di tempat ini maupun di mana-mana. Di sini banyak habibnya, mudahan panjang umur, habib, kabul hajat, barakah. Nah, kemudian para guru-guru kita, bil khusus Guru Jamaluddin, sahibul majlis, Guru Ahmad Zaini, bil khusus sahibul bait, dan sebab beliau kita berkumpul di sini, Bapak Kiai Haji Fuad Fakhruddin beserta keluarga dan para hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kada usah panjang-panjang lebar karena ini waktu sudah jam 1. Kan jam 1 kah jam 2 nih? Jam 1. Jam 1. Manakala, anu, sedih jua kita malam ini, anu, Indonesia kalah 4-0. Kami tadi handak sosong ke sini, tengah jalan melihat bola, singgah dulu. Anu, demi kecintaan kepada tanah Indonesia nih kan. Kisahnya. Bisa bujur tuh. Alhamdulillah wa syukur kita sudah mendengarakan tadi pembicaraan-pembicaraan dari guru-guru kita bersama, nang orang-orangnya kaliber ilmu nang tinggi-tinggi, Guru Jamal, Guru Ahmad Zaini. Alhamdulillah, berkah luar biasa. Kita ni walaupun tuha, kadang-kadang walaupun tuha ulun nih, banyak banar ketinggalan bubuhan sidin-sidin ini. Makanya ulun rancak di rumah tu ulun kiau sidin untuk batakun-takun ilmu jua. Guru Jamal manasihati, jar Guru Jamal, sabar aja kena, belum ada jodohnya, insya Allah kawa aja kawin dua aja. Nah, itu alhamdulillah. Jamaah sekalian rahimakumullah. Berkata Ibnu Jauzi di dalam kitab Nuzhatul Majalis halaman 88 itu ada. Ibnu Jauzi berucap, "Innallaha auha ila Muhammad." Ujar sidin, Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Muhammad. Lalu kata Allah, "Ya Muhammad, kullu ahadin yatlubu ridhaya wa ana atlubu ridhaka." Setiap seseorang menuntut keridhaan Allah, dan aku, kata Allah, menuntut keridhaan engkau, wahai Muhammad. Seluruh alam semesta mencari ridha Allah, akan tetapi Allah sendiri mencari keridhaan Sayyidina Muhammad. Makanya bedanya Al-Kalim lawan Habib. Kalau Al-Kalim, Nabiullah Musa menuntut keridhaan Allah. "Rabbi ajiltu ilaika rabbi litarda." Nabi Muhammad, Allah yang melaksanakan sesuatu tergantung kepada apa yang disukai oleh Sayyidina Muhammad. Nah, oleh karena itu, inilah pangkat Nabi Muhammad setingginya di Allah. Memang Allah tu kada ada tandingnya, tapi Tuhan handak nang kaya itu, mahabarakan lawan kita bahwasanya inilah yang bernama Muhammad ini kekasihku, kadada tatandingannya. Sehingga orang ingin mencari keridhaan Allah lewat pintunya Sayyidina Muhammad. Kan untungnya kita, untungnya. Makanya bujur ujar beliau-beliau tadi, kita mau handak mencari keridhaan Allah lewat Nabi, handak mencari rahmat Allah lewat Nabi, handak mencari apa aja lewat Nabi, sehingga pintu tawadhu Rasulullah. Orang kalau berkisah tawadhu, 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 merendah, cuma kada lewat Nabi, salah masuknya. Babu tawadhu Nabi Muhammad. Bab, segala bab, kullul abwab, seluruh pintu min Rasulillah. Sehingga Nabi itu babul a'zam, bab yang pintu yang terbesar adalah Nabi kita Muhammad. Maka kata Guru Zaini mengatakan, kalau kita berdoa jangan ditinggal Nabi Muhammad, karena itu pintunya. Maka dibuat salawat, karena doa kita ini dikapit oleh dua, insya Allah pasti dikabulakan Tuhan. Jamaah Jumat rahimakumullah. Malam ini pina baranaian, pina tegang barataan hari hujan kan. Nah, kita mahayal. Banyaki mahayal aja hidup nih. Kan disuruh mahayal dulu. Handak masuk surga dihayal dulu. Handak apa aja mahayal. Ulun dulu handak kawin, mahayal tarus jua. Ini gurimuk tahu, akhirnya ketemu jua kan. Mahayal jua. Sampai kita lawan Nabi, disuruh mahayal lawan Nabi. Rasa di hadapan Nabi tarus, walaupun kita belum pernah bertemu Nabi, cuma kita yakin kalau Nabi itu ada, yakin kalau Nabi itu orangnya luar biasa, kita hayal. Hayalanku terkenang-kenang. Mahayal lawan Nabi itu disuruh mahayal. Rasa ada Nabi Muhammad di awak kita. Rasa ada Rasulullah itu di mana berada, sehingga kita melihat alam semesta ini, al-kaun isyarah wa antal maqsud. Di mana kita lihat alam ini mengisyaratkan bahwa wujud Nabi kita Muhammad. Ada bahari orang nang ahli salawat kepada Nabi. Seorang aulia Allah Ta'ala garing sidin. Bangat. Garingnya itu mau kepada kematian. Akhirnya meninggal jua. Si wali besar. Cuma orang ini kebanyakan membaca salawat kepada Rasulullah. Tidak ada lain lagi. Di luar, di dalam, zahir dan batin, kada ada lagi nang talihat kecuali Habibuna Muhammad. Muntung sidin basah dengan salawat kepada Nabi. Hati sidin basah dengan mengingat Rasulullah. Utak dan alam semesta di awak sini kada lagi nang dilihat sidin kecuali mahabbah, mencintai, karam, istighraq dalam Sayyidina Muhammad. Meninggal dunia gurimuk. Imbah meninggal, berarti meninggal itu kan artinya meninggal. Meninggal dunia. Pada waktu itu ada aulia Allah Ta'ala di kampung itu bemimpi betamu lawan urang nang meninggal. Inya kalau wali bemimpi pasti hebat. Urang soleh mimpi bujur. Mun kita kan mimpi bisa aja. Isuk mimpi bekudaan, isuk mimpi dikecek orang di talinga, kok macam-macam kita. Ini mimpi bujur-bujur mimpi terjadi. Begitu bamimpi ditanya, "Ya Syekh, ma wajadta mararatal maut?" Waktu engkau meninggal, apa yang kau rasakan di dalam sakaratal maut? Di dalam kau nazak, di dalam kau meninggal dunia, apa yang kau rasakan? Lalu qala, si wali itu menjawab, "Lam ajid syai'an." Aku waktu meninggal tuh kada merasa apa-apa. Bukan sakit, kada merasa. Kenapa kada merasa apa-apa? Karena jar sidin li kasratis salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kebanyakan bersalawat lawan Nabi, sehingga aku kada merasa apa-apa. Merasa kenyamanan waktu meninggal itu. Kenapa? Karena berkat Sayyiduna Muhammad. Han, mudahan kita ini meninggal nyaman kena barataan. Tapi nyatanya mestinya pang anu bahimat kita sama-sama ya menghubungkan diri lawan Nabi. Ulun ini mengisahkan bukan iya sudah, cuma mengisahkan ini mudah-mudahan ulun dapat berkah, pian dapat berkah jua sama-sama. Sama-sama mun pian maamalakan talakas dapat jua ulun anu berkatnya nih. Han itu. Nabi, anu, salawat Nabi tu deh. Coba kita bayangkan, urang bersalawat lawan Nabi tu Allah nang memulai bersalawat, kada gagampangan. Allah nang memulai bersalawat tu Allah. Makanya ditanya, apa gawian Tuhan sekarang? Gawian Tuhan mulai awal sampai akhir tidak ada lain kecuali bersalawat kepada Sayyidina Muhammad. Han, ayo. Sampai jar Tuhan, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Muhammad rahasiaku, aku menjadi rahasianya. Jadi kita ini kalau kita baasik lawan Nabi, maka akan dapat keberkahan dari Allah Ta'ala. Karena tidak ada jalan lain lagi kita di akhir zaman ini, mesti banyaki salawat kepada Nabi. Mursyid kita Sayyiduna Muhammad. Walaupun guru kita pada zahirnya, umpamanya kita beguru guru Zaini nih. Zahirnya guru Zaini, namun yang diamalakan sama nur Rasulullah, amal Nabi semuaan. Jadi kita melihat guru itu kada boleh melihat nang zahirnya aja, lihat sampai taka dalam berkat nang di dalam itu. Makanya kita ini alhamdulillah baisi guru. Guru itulah nang gantinya Rasulullah, mazharnya Rasulullah. Makanya bila kada beguru rugi. Makanya mumpung di sini ada pengajian, Guru Zaini maadakan, alhamdulillah nang dibacakan macam-macam sudah. Untung kita Guru Jamal jua alhamdulillah. Kalau urusan nang paraid kah, apa nang napa lagi tu, nang falakiyah kah tu, atau urusan nang handak babini dua ka situ laporan, insyaallah kabul tu, insyaallah kada gampangan. Cuma tergantung kita wani apa kada. Itu masalahnya. Cuma dihitung-hitung kada wani jua. Wani tu wani aja, bini di rumah tu lebih wani lagi. Nah. Jamaah sekalian rahimakumullah, jadi kita ni salawat dibanyaki. Kita banyaki salawat kepada Nabi. Kita menghibur hati. Kada usah lagi memikirakan nang urang sana, urang sini. Kita pikirakan lawan Nabi. Ta'aluk lawan Nabi. Karena urang ta'aluk lawan Nabi ini gembira, gembira lawan Nabi. Hati ini gembira. Rasul tu gembira, kita gembirakan hati kita dengan Nabi. Kalau sudah gembira lawan Nabi hari-hari, nah, kita akan dapat tu ketenangan. Oleh karena itu, nikmat Tuhan yang paling besar di alam semesta inilah wujud Nabi kita Muhammad. Wujud Nabi yang paling nyaman. Ada kalo kisah bahari, sedikit lagi lah. Nang kisah dalam kitab tu nah. Urang tu kan diadab di dalam kubur, 550 urang diadab di dalam kubur, 550 kena adab, kena siksa, kena tungkih di kubur. Nah, si mamanya ini mamanya kah, anu, anaknya tu kada ingat lagi nah. Si anaknya ni mati, handak datang si mamanya ka wadah Syekh Hasan Sadili, Hasan Basri. Ya, Syekh Hasan Basri, ulun minta lajari pang supaya tahu apa keadaan anak ulun di dalam kubur. Ujar sidin ni, nah, baca amalan ni, Luh ai, nah, baca. Nah, baca, ini urang Banjar nang sana, Aluh ngarannya. Ni nah, amalan baca. Kena ikam malihat tu. Dibaca ai amalannya salawat kepada Nabi. Lalu membaca ai si mamanya ini. Begitu dibaca li mamanya, sekalinya anaknya itu dilihat di dalam mimpi, karena mengamalkan salawat, timbul bemimpi berkat salawat, melihat anaknya dalam kubur digantung, rambut digantung, orangnya dipasung, pendeknya sedih luar biasa, siksaan luar biasa. Menangis ai, menangis, menangis banar. Imbah itu sidin Hasanul Basri malihat ai jua di mimpi, membaca sama-sama amalkan. Sakalinya anaknya itu kada digantung, baduduk di kursi surga. Jadi anak lawan kuitan belain, anu, ternyata waktu antara salah-salah bamimpi itu habis. Sebelum Hasanul Basri bamimpi, si anak itu ada urang, kanapa jadi batakun ai, kanapa ikam, ikam iyakah, ini kisah singkat saja karena waktunya sudah kada, ikam siapa? Ulun ini, ujar anaknya, tahu lah pian, ulun ni anak nang bibinian nang ada mama tu nah, nang datang kepada pian minta amalan, malajari lawan pian salawat supaya ulun ni nah malihat keadaan di kubur. Tapi kisah mama ikam, ikam ni disiksa, diajar, dihantam di kubur. Tapi kenapa ikam jadi nyaman wahini? Kaini, ujar sidin. Memang, cuma waktu itu ada urang ziarah ke kubur. Begitu ziarah ke kubur, urang ke kubur itu, kami dalam kubur itu jumlahnya 550 orang. Sakalinya seorang nang liwat ini, inya beliwat ke kubur, berniat dengan satu salawat, "Ya Allah, satu salawat ulun hadiahkan semuanya lawan urang nang di dalam kubur nang kena azab ini." Berkat salawat nang itu nah, lawan urang nang kena azab nang ini, maka jar Tuhan ada suara, "Hei malaikat, berhenti kamu, kipu, berhenti." Jangan dibalik, kipu, berhenti. Jangan dibalik lah. Kipu, berhenti kamu. Jangan, anu, berhenti kamu. La tu'adzibu, jangan kau azab mereka. Kenapa? Karena salawat, karena berkat salawat yang dibaca oleh orang liwat tadi itu. Satu salawat itu bisa manyalamatakan urang nang di dalam kubur. Siapa nang manyalamatakan? Allah. Kenapa Tuhan manyalamatakan? Karena salawat kepada kekasihnya Nabi Muhammad. Uma hebatnya Rasulullah, Allahumma shalli Muhammad. Itu jar Guru Sekumpul, sabuting salawat tuh nah dibalas dengan 10. Kada usah 10 rahmat Tuhan, inggan satu rahmat saja lebih daripada cukup. Apalagi amun kasembilannya. Ini nah malam ini kita ada salawatnya kalo. Mana buktinya? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebuting salawat dibalas dengan 10 rahmat Tuhan. Sebuting rahmat Tuhan lebih daripada cukup. Apalagi amun ke-10-nya, kesembilan. Makanya yakin aja, jar Guru Jamal, urang nang ahli salawat, insya Allah pasti salamat. Wa ma kana Allahu yu'adzibahum wa anta. Dengan berkat salawat mau sembahyang, dengan berkat salawat mau beribadah, dengan berkat salawat mau taat lawan orang tuha. Ini nah untung banar, Pa Fuad ini untung, Guru Fuad untung banar. Abah sidin dalam kubur kanyamanan berkat anak nang soleh. Han ini kena Tuhan memberikan rahmat luar biasa nih. Mudahan bertambah sugih Pa Fuad nih. Guru Fuad mudahan sugih. Nyaman kita diundang sidin pulang. Kena kada usah gin mahayal nang sejuta itu bulan kena, kada usah guru eh. Mahayal itu mahayal jua. Kada mendangar sidin biasa. Kada usah gin mahayal nang sejuta saisuk, kada usah gin. Nang ada aja kita mainakan malam ini ya kan. Anu batuk nih anu. Bini tuha mengganang. Bini anum takuringsing. Jadi alam semesta ini di dalam rahmat Allah Ta'ala. Jadi alam semesta ini di dalam rahmat Allah. Pasakan jam 12, 20 menit lagi. Di alam semesta ini, seluruh alam, baik alam malakut, jabarut, alam yang di atas, alam di bawah, sampai ke sesudahan alam, itu di dalam rahmatnya Allah. Inna wasi'ati, inna rahmati wasi'at kulla syai. Dalam rahmat. Ternyata rahmat itu, buai, salah satu daripada nama Nabi Muhammad. Makanya kalau kita baparak lawan Nabi, otomatis baparak lawan Tuhan. Maka tidak ada jalan lain untuk mendekat kepada Nabi, kepada Allah, musti liwat Nabi Muhammad. Kada ada jalan lain lagi. Makanya kenapa orang jadi mengaji ilmu agama? Supaya pinandu lawan Nabi Muhammad. Mintu tuh. Kenapa orang supaya bisa belajar mengaji? Supaya pinandu lawan Nabi Muhammad. Kenapa orang belajar fikih? Supaya pinandu lawan Nabi Muhammad. Kenapa orang belajar tauhid? Pinandu lawan Nabi Muhammad. Kenapa orang belajar tasawuf? Supaya pinandu lawan Nabi Muhammad. Kenapa jadi maminandui Muhammad? Jadi maminandui supaya pinandu lawan Tuhan nang disembah, nang dijadikan. Yaitu siapa yang disembah? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, diri siapa? Mengenal diri. Nah, man arafa nafsahu, siapa mengenal diri, diri Nabi Muhammad, maka mengenallah ia Tuhan yang disembah oleh Nabi Muhammad. Jadi kita ini masuk ke hadrat Tuhan lewat Nabi Muhammad. Minta kala. Itu yang jadi kita ni, apa aja lawan Nabi, apa aja Nabi. Tapi kalau urang kada tahu di Nabi, menganggap Nabi biasa-biasa, Nabi Muhammad tuh biasa-biasa, inya pasti kada mau. Kita langsung kepada Allah. Wah, muha ikam kayak timpakul, langsung kayak lawan Tuhan nang kayak apa? Kada kawa kita ni. Di dalam kitab Al-Haqiqatul Muhammadiyah dikatakan, "Wala yata'addani ahad." Tidak ada seorang pun yang bisa membalap wan aku, jar Nabi. Karena Nabi itu, "Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamim mubin." Imam nang itu kada boleh nang ngaran makmum, mesti di belakang. Imam hakikat Sayyidina Muhammad. Makanya orang bahari kan salawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Puas-puas bersalawatan pulang. Beramiannya, yang penting terdengar ngaran Nabi Muhammad. Wah, itu nah asik tuh, no, apa kasidahan, kisah Nabi pulang. Iya kah? Itu nanti di Hadramaut dulu lah. Urang-urang tuh di Hadramaut tuh nah. Di Hadramaut tuh nah. Bilanya duduk bubuhan habib-habib nang wali-wali tuh, kada lain bakasidah. Apa nih, kisah Nabi Muhammad. Kadang-kadang kisah Nabi Muhammad tu kan turun sedikit ke habib-habib wali-wali tu. Padahal di wali tu kisah Nabi jua. Karena itu mazhar Nabi Muhammad tu buat aulia-aulia itu. Kisah wali hakikatnya ke Nabi jua. Teh sedikit-sedikit, kopi kan teh guru. Nang di Hadramaut tu. Sahi, nah, kena minuman. Padahal kami belang ke Hadramaut semalam. Padahal mun dipikirakan banyunya saini aja nah, halus. Tapi rasa kanyang. Kenapa? Kayak apa kada kanyang? Perasaan gembira di dalam aulia-aulia kan. Kenapa aulia itu hidup di hati aulia itu? Apa nang hidup? Hidup Sayyidina Muhammad. Untung kita ini sembahyang di guru jamaah tadi. Sembahyang kita ini bisa kada khusyuk. Kadang-kadang ulun berdiri sedikit lah. Sarah ulunnya panat duduk lah. Nah. Bah, pusing kepala mikirkan Indonesia kalah tadi, ya Allah. 4-0 kayak apa? Insya Allahnya kena menang Indonesia. Nang lain kena kosong, inya tujuh kena insya Allah. Mudah-mudahan lah ini. Ya, barangkali di mimpi kah barang aja kalau. Sembahyang. Sembahyang kada khusyuk. Ini kita nih kada khusyuk. Allahu Akbar. Kada khusyuk. Kaganangan itu, kaganangan ini, apalagi amun babini dua bakalahi. Ulun pernah melihat urang babini dua bakalahi di depan ulun, pian. Nah, muha nang laki jar. Guru jamaah tu laki iya. Urang babini dua, katahuannya. Belang keluarga kami ketemu laki bininya, bini pertama, kedua betamuan, nang lakinya menghadapi, uma nang lakinya tu muha kaya apa, nang khusyuk aja lo. Mudi katakutanan inya. Ini kami nang guru jamaah ni rancak banar di sidang urang bungul banar. Kejadian seorang jauh bungul aku menikahkan urang. Kada dinikahkan, kasihan, kasihan pang, kada. Mudahan berharapkan berkat menikahkan, mudahan seorang dinikahkan urang jua kaitu kalo. Kan sembahyang khusyuk. Bisa aja khusyuk, ujar khusyuk, di hati kada khusyuk. Kaganangan macam-macam, apalagi sembahyang ria, minta dipuji urang. Sudah kada kisah lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Khusyuk. Ada nang sembahyang kaitu nah. Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar jar. Jadi minggir ikam gitu. Nih, nang khusyuk itu kada bujur tuh nang salah. Allahu Akbar. Kaya apa? Inya kalu baamal nang ini pian ada ria, ada ujub, ada sum'ah, ada penyakit batin, langsung kada diterima Tuhan. Bujur kada, Guru? Ayo, kaya apa kita ini sembahyang bilang banyak kada kaingatan lawan Tuhan? Kadang-kadang amun nang sugih di belakang, pina lain bacaan sudah. Mintuha, calon mintuha sugih. Nang tadinya bapender, Allahu Akbar, sorangan. Imbah mintuha umpat nang sugih. Nang tadinya kan baca, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaum-. Mintuha datang, nang pacung mintuha nih sugih. Mudahan dimodali sidin. Kesah nih, kesah. Lalu aneh. Bismillahirrahmanirrahim. Mintuhanya bungul jua. Allah, Allah, Allah aja. Kada diterima ibadah kita. Puasa pulang. Batampai dua urang puasa nih. Rasa aku pemuasa kampungan, ujub pulang. Penyakit batin. Rasa aku paharatnya, pembibisanya. Han, ya kalo. Hancur jua amal. Untung ada Sayyidina Muhammad. Diandak Tuhan nama Nabi Muhammad di sembahyang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Walaupun kita ni ada rianya, tatap Tuhan memandang Nabi Muhammad nang itu. Nah, itu nah keberkahannya tuh, pian. Berkat Nabi. Walaupun kita beribadah, pandang, aku kenapa jadi puasa? Aku menurut Rasulullah. Mutabaah lawan Nabi itu nang jadi kita diterima Tuhan ibadah. Makanya urang syirik itu kan dosa besar, Guru lah. Urang syirik itu dosa besar. Ria itu kan syirkul asgor. Syirik itu, ria itu syirik asgor. Syirik kecil, biar kecil syirik jua ngarannya. Minta kalau, Guru. Ria itu syirkul asgor. Sembahyang minta puji dua urang, minta lihati. Kan itu syirik. Tapi ada syirik nang Tuhan tarima. Napa? Walaupun ria, kalau kita bersalawat kepada Nabi, tetap diterima Tuhan. Ini hebatnya salawat kepada Nabi Muhammad. Allahumma shalli Muhammad. Makanya kita beribadah ini jangan luput, mudah-mudahan doakan ulun jua, jangan luput pandangan musyahadah kita kepada Nabi Muhammad supaya amal ibadah kita diampuni oleh Allah. Nang syirik bisa jadi hilang berkat Nabi Muhammad. Nah, ini pentingnya salawat ini. Ayo. Karena Allah nang bersalawat, Tuhan kada sembahyang, Tuhan kada puasa, Tuhan kada berzakat, Tuhan kada berhaji, Tuhan kada kawin, mustahil. Nabi, Tuhan bersalawat pada Nabi Muhammad. Jadi kita salawat nang itu guru imuk nang penting. Makanya malam ini nah, walaupun kita ini kehujanan di situ, di situ hujan, di sini kada, ini kan terkumpul. Ini keberkahan pian ada aulia-aulia nang hadir, Habib, alhamdulillah. Ini keberkahan di pulang nih, anak sidin pulang di sini nang orang soleh, alhamdulillah. Mudahan pian Pak anu guru Fuad, mudahan kawin lagi. Pokoknya jangan takutan pian, ayo kawin aja. Insya Allah ulun melihatakan aja nggih. Munnya bakalahi ulun kada tahu am tu, ulun aja bingung jua. Itu jadi sampaikan dulu itu aja. Mudahan ada keberkahan berataan. Jadi kita ini karena sedikit lagi lah, sedikit lagi. Nah, 2 menit lagi. Munnya labih baridaan. Nih menumpati guru ini jua, anu kada keberkahan kan. Jadi walikulli syai'in maziyah. Sesuatu itu ada kelebihan. Ingatakan tuh, ingatakan banar. Setiap sesuatu ada baisi kelebihan. Ingatakan. Sebungul-bungulnya orang tuh nah ada baisi kelebihan. Apalagi nang pintar dah. Tapi kelebihan nang sempurna liwat Nabi Muhammad. Mun kita ini cuma ada kelebihan sedikit, banyak kurangnya. Mun Nabi full, kada ada kada baiknya, baik berataan. Nang kebaikan itu maziyah nang ada di awak kita itu daripada Sayyidina Muhammad. Itulah disebut dengan barkatul Mustafa. Barkat Nabi ada wadah kita. Makanya kita begitu pian memandang ulun, pian jangan memandang ulunnya. Nang pian pandang itu ada maziyah di awak ulun nih. Maziyah itu siapa? Sayyidina Muhammad. Wa'lamu anna fikum, itu maziyah. Cuma bagi diri sendiri, melihat diri nih, aku nih kurang. Amun pas lebih itu dari Rasulullah. Pian memandang, ulun memandang pian maziyah. Kenapa pian bisa beduduk? Karena maziyah tadi. Kenapa pian bisa beduduk? Maziyah. Kenapa bisa berdiri? Maziyah. Kenapa bisa melihat? Karena masih maziyah. Sealaman nang ini nah, karena maujud, karena maziyah. Maziyah itu min Rasulillah, Rasulillah min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita melihat orang, lihat kebaikan, karena kebaikan itu min Rasulillah. Kalau melihat diri kita, kita ini kurang, urang labih. Nah, pian melihat ulun, labihnya nang ada, bukan ulun hebat, nang labih nang wadah ulun tuh nah ampun Rasulullah, udin tetap bungul. Paham kah? Udin tetap bungul, tetap kada apa-apanya. Tapi amun nang diandaki Tuhan rahasia tadi itu, sirullah, kan mudahkan dah. Sirullah ada di awak kita. Maziyatullah itu, itulah haknya Sayyidina Muhammad. Paham kah? Itu. Lalu kita melihat nang itu, munnya sama-sama ulun melihat pian kada lain, nang itu pian melihat nang ada nang ini kada lain, maka terjadilah rahmatan lil alamin. Balilihatan rami. Oh, nang itu ada rahasiaku, aku ada rahasianya. Kembali rahasia kepada Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad rahasia Allah. Lalu rami jadinya. Paham kah? Lalu munnya rami. Napa amun rami? Amun rami itu lalu rami ya. Mun rami itu kada ada bakalahian, rami itu kada ada behirian, ya kah? Munnya rami itu, mun urang bemadu tuh lah, munnya sama pandangan rami banar pian. Tapi urang-urang aulia tuh banyak bini tuh nang serantang seruntung, kada bakalahian, inya sama pandangan. Mun bini kita kan belum pang lagi. Nah, sudah, itu ingin sampaikan pada malam ini. Mau ada keberkahan, yang penting hibur hati kita lawan Nabi. Kullu man ya'syaq nabina fi amanin wasalam. Siapa nang asik lawan Nabi, maka di dalam keamanan dan keselamatan. Mudahan sabarataan kita salamat barataan, dapat keamanan barataan, dapat keampunan barataan. Mudahan sabarataan kita muslim muslimat samuaan barataan menjadi ahli surga barataan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya ini yang disampaikan, mau ada manfaatnya. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Mau ada kata-kata salah, jangan dibuat di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah, jangan dibuat di dalam magic. Kada mengalihi bemasak benar di situ. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita batamu lawan Nabi. Nah, kucing kurus mandi di papan, mandi di papan lain jadi badan kurus bukan tak makan. Mudahan kita disayangi Nabi. Nah, terakhir, kucing kurus mandi di papan, mandi di papan kayak jadi badan kurus bukan tak makan, mencari celah kayak apa supaya caranya kawin lagi. Itu aja, itu aja, mudahannya bila kena kawin, kesahakan dulu. Mudahan lah 2 bulan lah kawin, doakan ke. Mudah-mudahan mun wani aja. Wallahu a'lam bishawab. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.